Tawo mnyina kwa baby mtia femi se mula na kwa kogu. Mu amodin de modi say pam. Ene numbers na utimi se mu da ho. Especially pick one no. Ni mu da ho kaba pa. Ti boy said this kasa. I said you betwa bia e bo 26 times na dey amount. There's a what did showbom. But where we near my realm. We are 12 and na enumere 6. You better the different draws abroad. Kosu de twa where near no pa ubedi awia where near awia ubedi enumere no nsia ebompre no da ko bia ba me ka say Kingdom Real Estate say ni bia say Ghana ni padodo na embu vidi because e ho na security ewo Misura Estate ma security no CCTV cameras no etwa hu nyina hia to bi otuo bia wo na sumdwiem unti koka bia ensuo ho kane ho akwanye ensuo to ememe yiri ema odem Kingdom Real Estate na ne wom kra say uji omo dan ni bia obetimi ato ase be 50% and 70% they are spreading the 2 years at the amount pay na pediem for 0559 761144 0559 761144 Shomatana wo every kwante pon so akuapim akropon asem na mekan ko Kingdom for nche ne pe edan papa ne bia ya betena wasum ebetimi adwo enana pa minu won kombo ketuwe bi ya ebedi da bia maka kiro se bo obra bo odachi eho ban wonim se unye obi adwuma woye wankase wadwuma se bia woye hairdresser so ye mechanic simple utonsuo ewo kwan mu simple woye tailor ni between the age of 15 to 45 wonim se obetimi aye snit contribution sena be ya na akwa homegye mu a snit fo betimi atwi aka bosumi bia kopim so obo ade beto ne sa e de afro etina no pay me show nkran se fa hodom seed ya snit fo e de aba na ochina bi odachi esiwiye so ni busuani bi wadamfo bi ye onu akasa adwuma ofa no endom seed ya snit fo de aba ka kire no ofa no nkodom sesiye snit de bia kai se eye odachi entifa no personal hwewe sie nemra obi a onu ankasa ye na adwuma a wonye mfie dunum kɔ aduanan num betime de ne ho Adom snit ye hia ne se ubetua bia to hɔ bosumi bia na mfaso a wɔn a etua snit ntento wonya bie no nso benya bie woyɛ fashion designer on air entrepreneur obey dredene mason carpenter taxi driver makeup artist adwuma bia wankasa woyɛ no akwanya no wɔ hɔ se snit seed ya enei ye de aben nso betumi de wo ho adom bie sebe ya ena wote asie wo beje wo bosome entento wono a kosi se twedi ampon no ebeto ne nsade afro wo yonko bi obusua ye ni bi a wono ankasa ye na adwuma na come for snit seed efama ne no onu so nya mfaso wo so hye no so se ye wo awo dachi enti fa ne personal very catch as a snit the odachi to be also ofano personal also ofano personal and find ye agudie e odachi and ana me catch say and fast when ni ento o masa me hwe me maso bibia betimi esi nyame pangu e matimi wugya ena it bibia tibisi tini pade odachi de kopim so bo ade beto ne sade afro de biada dwe ho se ene bibi se sia die ene machitai
etina snit edi seed abase enyo mom ye bosom ye adwuma nko a wonso ye wankase wonwuma sa wo to niema so ye tailor so ye mechanic so ye dia de bia ye bia cosnet fo akache se ene de bia me som de mo ba se mo de bia ba ye feli seed me de mo ba be dombi bo kire me kuma ho gemu a manya kakra edidi kopemse me so be ko ensama edo eno e kenkan budget aban say ene ma be brewo no ma obaye dia ma Ghana de hye especially taxes bi all mu a aban ahwintwan so ebi so all mu a wayi sene be ya Ghana de hye kombe hen ha omo asetenem don kuma so say there be sa budget we are abai omo say there's 11 billion tax bi wo ba bia aban be nam so ababa girum tu say tax ba be kosoro to no ma fan say budget we no empty and insensitive. Also ye Ghana ni enu a wonya akwanya etimiti bi ehwe bi. Sa budget we ye si nkonim budget. Unwu se nkonim. O Ghana ni ya wo hwe manopai. O wasa no mekan. Ebi se kwaku ware. Ya man frofro chief. O wasa no mekan budget ekinkan yen. Ufi se nkonim budget. Nkunim budget ene kenkan no sa na wo su hunana sa wo hwe free wo soto sa wo hwe free wo fie sa wo hwe free wo dwumam ba bibia wo hwe me free bia 2024 budget na Ken Ofori Atta ekọ kenkan ye no otoni din se nkunim budget victory budget eye nkunim die edem wana medi nkomo ba akome ni mense but batch of numbers ne to on map be phone line now so what me afre akire wadwen dia fa budget enu ampanfo edeba number is 0302 211701 0302 211702 0302 211703 0302 211704 we numbers am ne be ye adwuma ya nso betimi afre na kire ye Ghana ye nyina ye man ene ye chekere enti ebia na mekan wo adwenkyire bia betim de aba na mrahye yafo nso ebobo budget no ho a wore sa adwenkyire no nso akwakohyem obia adwenkyire wo man kanko ne mpuntu no ya de hiade kese pa obia adwenkyire ya de hiade kese pa enti fu adwenkyire no enya gudie emfasa bi enye atenie emfa nye kasantwika asem ne se ne etie na mpanifo ntimi fa aba efa efrim happy birthday ekuma bafo awua ya wo sunyane health insurance atena we firi wankasa wonua kwesi renot wo agona odobe osi we wish you all the best happy birthday enko enfimanya minshira na onyo kese kopemse obeye kese pa so nti akonya edem 0302 211701 0302 211702 211703 ekosi 4 unzu betimi afre na odo adwenkyere enso aba. Hello, good morning. Good morning. Me patch your floor so free Abizibe Fantiakwan of the Grove. Nice one. Yanko. Yo, chief. Madawase ana kwenya kasia wadi amami. Emse ni wo muni. No credit na eye ba akopɛ. Okay. Onse oman na nkasa no ekitamini umienu sɛ ne awoka ne minia. Na so sɛ no kwe wo hɔ a ɛsɛ mpanimfo na nkasa yɛsɛ ekenofuri ata. Na na de kwa kukwada na yɛba wo ya. Won nwen sɛbi ne dikan eye kuafo. Ekuafo aduane anama ene Ghana ye nyina ye pagya kwa yanim. Ye toso mienu eye education ne toso sa eye sɛbi ye nuanom ma edidwa ye pe nkakra de edidwa. Emse sa ne ma ekɔ so kɔfa emai sɛbi mpreduasa emai we ya sɛbi ye tete wɔn sɛbi wɔn ho bible ene emai. Nti be sɛbi bre sɛ budget ye ba ye sɛ one obi ka o meka sɛbi political enye political enko ye de kyerɛ sɛ ene ye be sa to tax so enti sɛ wotra si ne ba ko mienu so man dwe farmers na eya na ye problem enti mesrɛ be bre sɛ budget bi ba eko 2024 enti won me ekuafo no okay na 7 Mate merase. Hello, good morning. Hello Hello. Good morning.
Fine morning. Me patcho from so free. Yeah, Mr. Nobody Kobo Dumase. Matiyetio. Yo, me da wase no we duma pa wudi e wo Ghana ha ni wi asen nyina. Me da se. Budget na ye di baye no, eye adipa budget. Eye true. E bi say aban bi baye, o si onti obia. Ba na na do da kwa ku fa do di ni na so tu fom no. Amafo kompreni efa ye bo se pad ho sabi o ye nyanya no mo ne ye ma me no mo. Omudi amwako ya ye omuhu ye nti de wa ye no adepa second one so to ko marketer impa me to mpa boy ya ti nyama no so ba ya ye ton no ye de ba ni atum double nti aban no ye na afomode da afi me so be da say abrewa e wo bubuashi me nua bakọ de Opening get your body Adom me ho ye na so ho de say nyame Adom me hu wa che me ho ye kwasinsia me ho ye pa right you. Akwasi anope ibebo Adom FM any Adom TV mebo mabaso. That's it. Say and mu be pie e wo mempeso aso e kan Queen South. Na ma be di djuma bebre e wo ho. Na mu ko pie article side. Na wo ma mu ye wo interview no me wo ho bibi akraka. Because akwasi no mo ka bibi e de fa e me member of parliament honorable Dakun Newman e ho. E no kwase mo ni say first time parliamentary no wa bo ne ho modern. And because of that, obi entimi enko parliament and fear miensa na on solve problems a we are seeing na another constituency ni mu nyina enti ebesre omo de propaganda any mischief ni say omo ba be petumi na omo mra no meka de omo betumi aye because they me abrewa as a communicator wonni me constituency anya ne achepa ye minimum say honorable Dakun Newman ba ye no because there were baby wa ha na afu aboje say enya 14 years kebu on wireless school na nkwale twam ekwojo nso ekwoja omo nan e maka abobo wo mo ene sa dan no akato na bro no awie waye library kama e de ama wo mo enti ebesre ye nwan mo article no se honorable Dakun Newman ensuma se obi e ba be ye kwan ene yakwa akopam ne se me ma ne nye enti kansem na omo na ma omo tugu amanfo adi no omo nyai na me ko manim no akwasi me ko manam de ma no asama ba wi no ene ye de budget no aba betuja NDC for the Ombeka de Ompebia, where you to be a budget. Where your budget are sudden previous and the performance and you give to for fully. Sabi Okoto Pada or Bre, into your tax refuge. I'm not here for a home barbeto. Into the NDC Professor Mokabia Romonka, Namin Ishalao, with Dr. Mahmoud Baumiano. We are going to break the 8. Okay. Mr. Say, I say good morning. Shakosia man so at Atom 0302211701. 0302211702 0302211703 equity 4 also with me join in anopay na okay home after my family enche Asante Mampong. Hello, good morning. Hello boko de unya boko ya de amia se batch wani ya from ahenkwa se me ka test Asante Mampong mati ahenkwa etie o me da fio ni de kan yada nana Akufo-Addo ni mpanimfo ase. Okay. Se omuye siki magana man. Na ni amesire pe ni se a great minister bi obebe bia no. Ni gira o mai nyina anem esrema apuafo ni se wo momodin aso obe create ayibi aya yede skill na to enema nyina. Okay. Because one to grow for fofo e move for fan fofo ne ye kiko amanya kanoso na ye so ayete o mai mu no ye nya ho mfaso bi akuafo ne nya ho mfaso bi a dikakura ode bedo no kunya. Okay. Enti ye fra o man pani ne se minister di o baba o ya great minister bi a o momodin aso obema ye discale akọ ni manyina. Okay. No be ma president ko ya oba na ye popular papa baba. Na kuafo a wo mai mu ye do so check mai bia mu ekmai fo. Okay. Eki masemo ya America no. Ye sere mo se ya mamuntie other parties na ensemo mo kika efiri se wo mo de tete bia no on be kata kia. Okay. Budget no. Mera se. Nana se. Ohima, good morning. Morning agency. Boko de. Dum na hume mo bompa cho so apo. Nyame ad boy ma pa cho frefre. Me pa cho me frefi so tu. Mati etio.
Me pacho me so imagine che kaka ne say e fa budget no. Yeah. In fact, although say almost all my tete niema so still na ye hu ube fasika se o kwa kodika. Ube kono na adike no 1 cedi a wonim say e 1 cedi no. Na akoye 4 cedi. Okay, enti ohima Me pacho me kiu. Wait, sorry, we say afeni yakenkan budget na wie. Afena marshejafo ebetwe ho tonto. Na waji atuma na se wonyi ntum. Waji tum ya ansa na Ghana Revenue Authority timide entiso na aban panifo hwenim se ebe ye adwuma no ahya se ebe ye adwuma. Okay. Eti ye hwenim se nyame ya no free best general hon mo kode na se bibi atoto na akwa mu ye. Okay. Mate. Okay. Ana mate wase. Mate. Me da se bebre me. Miss me da se pa ohima. Mami peke bela scholar na ejago. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Morning. Me pacho de South Africa free. Abuni free tapa. Okay, abu pacho etio. Me de mo kan de me hu isa bi ai ma bi akwayi o. Adai. Na de o na ai de ma o ne ma na wo so wo ye wa ha no. Na se wo so wo yi ta be free so a. Ne ma na se no mo ye wa ha so ye de mo ka ba no de Adom ka. Oh. Ebu asem kese pa ka we ne se la la ka se do fache nya bu apayo. Eti fache mi timi take off for bia ebiem. Nyankopon ya mo kire odwumede kese bi pa edi on bedwem. Yeah, odwumede kese pa edi on bedwem. Scrutinizing the 2024 budget akanka sem wotimi atiase ye doso budget no ye twe frisuro abesi fom ba bia ntokotoko bia de frepe ni nyina emu ede ama na seke se nkoma wobe kofi ampadu koyo fojo ama daache hine team ne doso entimi ama obi ede amfa ncheme me nyina se sound light camera MCR munyina damase me de akwesisia yakopɔ ya no ochina ye be se de ahia koso ne hwe Adom TV background